Yang geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe bersama, Abi Ismail Ismail. Yang geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe bersama, Walid Zakwani, dan yang geutanyoe muliakan, bandum gurée-gurée geutanyoe yang berhadir bak teumpat nyang mulia nyoe, yang hana mungkin tasebutkan nama satu persatu dikarenakan waktu yang membatasi acara geutanyoe. Ka teulat kepada bandum gurée-gurée kamoe, urusi-urusi kamoe, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang ka hadir bak teumpat nyoe. Semoga bandum gurée geutanyoe dalam lindungan Allah, dalam amunah Allah, dalam maghfirah Allah, fid dunya wal akhirah. Yang geutanyoe muliakan, Teungku Geuchik, Teungku Imum, ureueng tuha gampông, tuha peuet dan tuha lapan, bandum kepala dusun, para imum-imum nyang na dalam gampông, khususnya Gampông Bineung Siribée, dan kepada ketua pemuda beserta jajarannya, kepada bandum para donatur, para simpatisan nyang ka neudukung acara nyoe, semoga diberikan kepada Allah, dan kepada hadirin muslimin wal muslimat sidang jamaah tabligh yang dirahmati Allah. Nyang kamoe peumulia para aneuk-aneuk kamoe, para yatim dan yatimah, yaitu nyang na inoe di Gampông Bineung Siribée, dan kepada mandum ahli keluarganya, kepada para bunda-bundanya, dan kepada bandum fakir miskin nyang na di dalam gampông geutanyoe. Semoga dengan kegiatan nyang lagée nyoe nyang ka geutanyoe lakukan menjadi acuan kebajikan bagi geutanyoe pribadi dan selanjutnya untuk generasi geutanyoe di masa yang akan datang, dan semoga menjadi contoh yang baik bagi daerah-daerah yang lain, dikarenakan tanpa ada rasa memiliki tanggung jawab bersama terhadap kelangsungan hidup normal bagi para yatim piatu dan fakir miskin di ateueh muka dunia nyoe, rumit, susah untuk geutanyoe taselesaikan masalah pribadi geutanyoe, masalah keluarga geutanyoe, baik di dunia apalagi akhirat, di ateueh tanggung jaweueb nyang ka neupeuduek di ateueh pundak geutanyoe oleh Allah. Lôn pribadi berterima kasih banyak kepada gurée-gurée kamoe, kepada gurée-gurée ulôn tuan, kepada bandum ureueng chik ulôn tuan, dan kepada masyarakat, para simpatisan, donatur nyang na bak acara nyoe, nyang neupeucayai pribadi lôn untuk neuberikan kehormatan bak kegiatan nyoe, bak kegiatan kebaikan nyoe, neupuruh lôn dalam kebaikan ureueng droeneuh. Artinya, secara pribadi, sekali lagi saya berterima kasih. Meunyoe lôn jak khusus, lôn jak saweue aneuk miet nyoe, hana lôn turi. Lôn keuneuk jak seutôt rumoh, kadang hana lôn tupat. Maka di ateueh kesepakatan masyarakat nyang ka neuundang aneuk-aneuk tanyoe keunoe u meunasah nibak uroe nyang mulia nyoe, lôn pribadi mendapati kesempatan bergabung dalam kebajikan ureueng droeneuh. Nyoe buet-buet ureueng droeneuh. Neubi watèe keu lôn untuk lôn geusuah ulèe awak nyoe, walaupun tidak selalu, tetapi untuk uroe nyoe, semoga lôn dan geutanyoe banmandum meureumpok di ateueh janji nyang ka lheueh neumeujanji oleh Rasulillah di ateueh izin Allah. Beurangkasoe mantong nyang tem sapu, geusuah ulèe aneuk yatim dengan kasih sayang, Allah akan mengampuni dosa ureueng tem geusuah nyan sebanyak rambut yang ada di kepalanya para yatim. Oleh karena nyan, uroe nyoe ka lôn wakili lé gurèe-gurèe geutanyoe karena watèe singkat. Nyang beutôi teungku, uroe nyoe kon jak peugah-peugah haba. Nyang beutôi. Lheueh tamè awak nyoe keunoe, tanyoe nyang tateupeue droe teuh le desya, salam awak nyan. Dah na meucéh uroe nyoe. Sabab Nabi hana neupeugah seumeu udép sigoe. Hana neupeugah lé Rasulullah sibuleuen sigoe. Neuyue geusuah pajan meureumpok. Geuyue hormati awak nyan, karena nyang terhormat uroe nyoe kon geutanyoe. Aneuk miet nyang gohlom balek, mereka itu adalah para malaikat tanpa sayap, dan leubeh-leubeh aneuk yatim nyang mak jih fakir miskin. Allah menyembunyikan keampunan bagi para pendosa di atas kepala anak yatim. Allah menyembunyikan, artinya geusöm lé Allah. Meunyo tateungoh seutôt, insya Allah tareumpok. Neusöm kasih sayang Allah dalam hati kaum fakir miskin. Pakon? Karena ureueng gasien nyoe ureueng susah udép. Aneuk yatim manusia nyang bimbang. Makanya Nabi neupeugah, "Ana wa kafilul yatim, lahu wa li ghairi, hakaza fil jannah." Lôn, Nabi peugah, bahkan na dalam hadis laén, "Kuntu ana," neukheun lé Nabi. Neutaukid kalimat, "Kuntu ana fil jannah." Lôn, pribadi lôn, makna kuntu ana, ngon ureueng nyang tem tanggong beuban peurasaan, keubutuhan para yatim, baik yatim droe teuh, artinya keuluwarga teuh, ataupun aneuk yatim gob, kon saboh darah ngon geutanyoe, maksudnya, Nabi peugah, "Insya Allah, meunyo tanyoe, artinya gata, hai umat lôn, tatem selesaikan tugas utama gata dalam dunia, singoh bak uroe kiamat akan bersamaku dalam syurga," yakni mendapati syafaat Nabi, dan itu adalah syarat terpenting untuk mendapati syurganya Allah. Allah ka lheueh neupeumulia, neubri keumuliaan kepada Nabi Muhammad seumulia-mulianya. Bahkan Allah sampai berkata, "Muhammad, untukmu tidak ada yang tak mungkin." Allah neupeugah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Muhammad, lôn sayang that keu gata. Muhammad, putra nyang gata lakée, lôn peuna ata nyan, wahai Muhammad. Dan bak watée nyoe Muhammad, lôn tanyong bak gata, apa yang engkau harapkan dariku sebagai Rabbmu, sebagai Tuhanmu yang telah menciptakan kamu dan yang lainnya? Nabi neujaweueb, "Ya Allah, lôn hana lôn lakée sapeue, ya Allah. Tapi, ya Allah, lôn berharap, lôn mohon bak Droen, ya Allah, umat lôn bék na nyang na dalam neuraka. Ya Allah, saya tidak akan pernah masuk syurga meunyoe teukeudi na umat lôn mantong dalam neuraka." Neujaweueb lé Allah, "Wahai Muhammad, kalau itu permintaanmu, aku izinkan, silahkan engkau ajak orang yang engkau sayang menuju kepada tempat yang juga engkau menginginkannya." Meunyoe Allah ka neujok gunci peunoh bak Rasulullah, mai tanyoe, Nabi putra geukheun, "Hai umat lôn, lôn keu awak droe keuh asawa bukutiya." Lôn keu ureuëng droeneuh mandum akan lôn pasang keuhidupan. Saya akan berhadapan langsung dengan Allah demi memohon, meminta keampunan, ngat seulamat gata singoh di yaumil qiyamah. Tapi Nabi peugah, "Bék tapeumalée lôn. Lôn hana mungken jeuet lôn jok pembelaan kepada gata, kalau seandainya gata selama udeb dalam dunia mengkhianati Allah." Hana mungken Nabi neuteujeuen, kon han jeuet, han neuteujeuen. Jak meungadu bak Allah, meunyoe teukeudi umat neuh pernah melakukan dosa besar, tetapi malas untuk bertobat. Syarat meurumpok ngon Nabi, até maté beuseulamat iman. Ngat seulamat iman, beutatem peutimang Islam. Ngat seulamat Islam, beutatem jak beuet. Meunyoe hana tajak beuet, Islam nyan hana bak geutanyoe. Beurangkapo aneuëk jeuet. Beurangkapo sinyak jeuet, beurangkapo tuco jeuet. Meunyoe hana jak beuet, hana. Sabab Nabi neupeugah kon keu aneuëk mupo-po. Keu soe cit? Umat lôn nyang beutôi umat lôn, jak beuet, Nabi neupeugah. Talabul ilmi faridatun ala muslimin, ala muslimi wa muslimatin. Wajéb jak beuet. Keu soe wajéb nyan? Keu droe Nabi wajéb, pakon geutanyoe han wajéb? Aneuëk droe geuh Nabi geujak beuet, keuluwarga droe Nabi neupeubeuet, para sahabat mandum jak beuet. Pakon geutanyoe han tajeuet jak? Makanya ureuëng hana jak beuet nyan hana agama. Peugah beurangkapeue jeuet. Ha, beurangkapeue jeuet alasan tapeugah, beurangkaban jeuet tapeugah alasan di geutanyoe. Ureuëng hana jak beuet, hana urusan ngon Allah Taala, hana urusan ngon Nabi uroe kiamat. Sabab umat Nabi ureuëng tem turi iéleumé agama. Ngat meuturi, ngat taturi agama, syarat seulamat iman, baru seulamat iman, beutatem amalkan Islam. Kiban cara taneuëk amal Islam, meunyoe geutanyoe hana memahami ilmu agama? Dan nyang keulhée, ngat meurumpok tanyoe ngon Rasulullah, seulama udeb lam donya nyoe, udeb bék meuilanya gob. Jangan lakukan kezaliman terhadap makhluk Allah. Meunyoe na hak gob bak geutanyoe, inoe lam donya hana taseuleusaikan, uroe kiamat beurangkaban jeuet le amal keubajikan, Allah hana geuboh yuem keubaikan geutanyoe. Hana peue tajak andalkan lé geutanyoe, lôn ka lheueh kujak u haji, peue teuma haji geutanyoe. Soe po haji geutanyoe tajak. Hai ata lôn ata geuyue lé Allah Taala, meunyoe nyoe neupeubuet jih bukon tinggai. Kon nyan singoh geutanyong lé Allah Taala. Ilôn na kujak umrah, na pulan, na puléh. Peue teuma ka hayeue that umrah geutanyoe? Nyang ka hayeue that geutanyoe sehingga beurani tavonis droe teuka jeuet keu asoe syeuruga, ho yue. Iblih tamong nuraka tok gara-gara meunan akai. Iblih tamong nuraka gara-gara menganggap dia itu sudah baik. Maka oleh karena nyan, bék rôh tanyoe ureuëng nyang zalimi hak gob. Nyang teuh hak nyang paleng rayeuk, hak aneuëk yatim, hak fakir miskin, hak ureuëng syik keu aneuëk, hak aneuëk keu ureuëng syik, hak jiran deungon jiran, hak manusia sesama makhluk. Geutanyoe hana jeuet meuilanya buet. Meunyoe meuilanya, ureuëng zalim nyan hana meuáh bak Allah, meunyoe geutanyoe sendiri hana pernah taselesaikan masalah. Maka nibak uroe nyoe, tameudoa bak Allah Taala, tontonan nyang menyakitkan nyang pernah dilihat oleh para yatim nyang na dalam gampông, aneuëk mutui ataupun ureuëng gasien, semoga uroe nyoe terjawab bacut. Kita tidak melihat nyoe kepada keluarga daripada aneuëk-aneuëk nyoe, jangan lihat materi, tapi lihatlah peduli. Lôn pribadi, lôn jak dari Jeunieb keunoe, karena lôn juga lôn akui, saya pribadi manusia banyak dosa. Lôn tem teubiet uroe-uroe malam hana jak peugah kota ngon desa, lam uteuen kutamong. Karena saya sedang mencari keampunan Allah. Semoga beuneubri lé Allah Taala keampunan nyan keu lôn, karena mandum tanyoe peundosa. Lôn keuneuk seumayang sunat meuribée rakaat hai, kon ureuëng jeumot that geutanyoe, beu-o geutanyoe. Nyoe lôn jak nyoe kon jeumot, teungoh kulawan peuruek akai. Neupike nyang gét that akai, lôn kujak keunoe peuneuribée, peue pasai? Nyoe kubak jalan dari Jeunieb sampai trok keunoe. Sithat lom tanyoe trok keunoe. Hai kiban cara ireumpok sithat tu peuneuribée tajak. Nang keujeuet hana beutôi jalan lagak that lalée. Nyang gara-gara gét jalan ireumpok lewat simpang. Ka puta moto lom. Watée han sép. Berigen droe keudroe, neukira ikhlas peue kujak keunoe. Hana. Peue pasai ikhlas itu? Mah hana phala droe Nabi, urusan droe na. Ha, ka hana hék droe. Nyoe lôn, lôn jak keunoe kon masalah bah ikhlas gét akai. Kon nyan masalah. Peue cit saya sedang melawan kemalasan. Karena sifeuet beu-o nyan bak manusia bandum na, teungoh kulawan beu-o. Teungoh lôn lawan peurasaan. Beuklam teuka lôn peugah bak teubi, bi ka peugah keudeh peuneuribée hana jadi keujak. Pakon lôn na buet ku. Mangkiban cara ngon ureuëng nyan biak, urusan ngon tanyoe mampu na kontrak tanyoe ngon nyan. Ha, si tajak. Mangkiban cara tapeugah biak, ka peugah aju. Ka lheueh lôn hana neuk peujadeh sigoe. Pakon badan teusakét. Pikeran teuh meuleumpah jai masalah. Lôn pike lôn keuneuk gantoe. Cuman dudoe di lôn timang-timang, kuthi kupeugah droe ku jak mita amphon desya. Desya ku meuleumpah jai kadang ék amphon uroe nyoe meubiôk treuk. Kubeudôh kujak lom nyoe ko, bék neupike gak akai ku kon. Kon. Seumoga ngon tajak-jak nyoe beugét akai teuh. Ngon tangieng-ngieng ata nyoe, ngon takalon-kalon buet meunoe, geutanyoe bisa lunak hati. Ha, karena Nabi neupeugah, neuyue meudoa bak geutanyoe, "Ya Allah, baguskan budi pekertiku sebagaimana Engkau telah membaikkan jasmaniku." Lôn jak-jak jiboh. Lôn meuyue bak ureuëng, karena han lheueh sidroe teuh tapakat ureuëng soe-soe nyang tem. Aneuëk yatim ngon ureuëng gasien beunormal keuhidupan. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, peue neupeugah lé Rasulullah, "Lôn ngon ureuëng nyang tulông aneuëk yatim fakir miskin, insya Allah, soe nyang tem tulông awaknyoe akan na peurtolongan Allah singoh meulalui lôn." Nyan sagai taharab. Nyang tapreh geutanyoe nyan tameudoa bak Allah Taala beuneubri keuseumpatan geutanyoe untuk meureumpok ngon Rasulullah. Meunyoe hana meureumpok ngon Nabi, ka abéh judul geutanyoe. Sabab hana cerita uroe kiamat, orang yang tak sempat mendapati syafaat baginda Rasulullah, maka orang itu tidak pernah ada jalan menuju dalam syurganya Allah. Ha, nyoe tajak peubuet-peubuet nyoe supaya ngat lunak jiwa teuh. Karena meunyoe bah santôn aneuk yatim nungku ha, hana tadong peugah. Ha, ilôn pi meunoe-meunoe aku. Ék lôn jak-jak lawét nyoe lheueh lôn nonton-nonton awak nyoe dayah. Lôn kalon piasan kehidupan aneuk miet saboh-saboh macam nyan. Rupanya mereka tidak mengharapkan uang. Nyoe uroe nyoe tajak jok péng lé geutanyoe ubé mampu tajok, tajok ija krong sikrek kawan nyoe. Keupeue ija krong jih? Nyoe nyang pakai ija krong nyan kan main. Hai memang nyoe ma jih fakir miskin. Uroe nyoe kan bah padum amplop, kan bah padum krek tajok ija krong, putra merek. Kan nyan persoalan uroe nyoe. Mereka tersenyum, dihargai. Karena yang dipeureulee lé aneuk yatim, lé aneuk ureuëng gasien, lé aneuk mutui, lôn ka lheueh lôn pareksa ngon awak nyoe dayah nyan. Nyang memang gohlom tatu'oh peugah haba nyang memang simanyak-manyak mantong. Mantong usia SD. Kon ka lôn mengerti that, lôn coba untuk mengerti sebenarnya apa yang sedang mereka cari, apa yang ada di dalam hatinya. Até tatanyong, "Neuk, peue teuma na hawa keu ikah?" Ikheun, "Hana hawa sapeue." Gohlom teuntèe nyang geutanyoe peutaba nyan hawa. Makanya meunyoe taneuk jok, adak jeuet tajok nyang hawa. Tapi Nabi hana geupaksa. Peue neukheun lé Nabi? "Wa at'amahu min ta'amihi." Jemput aneuk yatim, dhamma Nabi peugah, yatiman au yatimah, au yatimaini, aneuk yatim inong jeuet, aneuk yatim agam jeuet, sidroe jeuet, dua droe jeuet, cok awaknyan, puwoe sajan geutanyoe, meunyoe mungken. Tapi meunyoe hana mungken tapuwoe, ka keutinggai bak rumoh droe. Teutapi awaknyan dalam pantauan geutanyoe. Nabi neupeugah kafil. Watèe geukheun kafil, Teungku, peue teuma nyang peureulèe? Nyoe ureueng droeneuh ureueng Jabeuen. Gurèe na geuseumeubeuet sabe, kiban makna kafil yang sebenarnya? Makna kafil itu bukan beri uang. Makna kafil orang yang menanggung anak yatim. Kon jok breueh, kon jok eungkôt. Kon nyan makna kafil. Peue teuma cit? Damaikan hatinya, sesuaikan, tanggungkan, beutatem peubuet keubutuhan geuhnyan. Lagèe kafil nyang meutuléh lam kitab, meunyoe aneuk yatim dipeureulèe nyawöng tanyoe, geuyue jok, nyoe makna kafil. Lagèe dalam sejarah baroe jih, ada pembunuhan bak masa Khalifah Saidina Umar, neubeudôh Khalid bin Walid geupeurtaruhkan nyawa demi membebaskan seorang pemuda yang telah membunuh orang yang membunuh kudanya. Geubeudôh Khalid bin Walid geutanyoe jaroe. Karena aneuk muda nyoe ilakèe idin woe gampông that. Vonis maté sabab ka lheueh poh gob jih. Beudôh keuluwarga jak lapor bak khalifah, bak Saidina Umar. Saidina Umar geuhôi aneuk muda nyan. Jih menghadiri mahkamah. Keuputusan sidang, berarti jih ka ipoh gob, huköm jinayat payah poh jih. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Khalifah, lôn siap. Tapi neupeutempo lôn that. Lôn na ureueng syiek lôn mantong gampông. Ureueng syiek lôn hana geuteupeue lôn ho lôn jak. Lôn payah lôn lakèe meu'ah bak mak lôn ilèe. Lôn lakèe meu'ah bak ayah lôn. Lôn na keuluwarga lôn. Óh lheueh nyan sifeuet treuk, wahai khalifah. Lôn payah lôn woe gampông, kon kuplueng, kuriwang lom. Lôn cok guda gob. Lôn uroe nyoe na tanggongan. Lôn payah lôn jak meurumpok ilèe ngon ureueng po guda. Kareuna guda gobnyan ka maté geupoh lé ureueng nyang kupoh ilôn. Lôn jak lakèe meu'ah ataupun lôn jak peusapat keuluwarga lôn ilèe untuk geutanggong jaweueb buet nyoe. Kon han lôn theun. Kon han lôn theun kisah." Saidina Umar geupeugah peutimbangan. Neupeugah lé Saidina Umar, "Nyoe kiban cara tapeulaku?" Dia itu sudah meminta permintaan terakhir. Tanyoe dalam syariat, dari masa jameun keu jameun, dari masa Rasulullah, memang ka lheueh neupeugét peuraturan. Kiban cara aneuk muda nyoe beujeuet iwoe gampông, sedangkan jih uroe nyoe ka teujerat deungon huköm. Sabab geupeugah lé keuluwarga ureueng keunong poh, "Wahai khalifah, bèk neupeuidin, neuplueng droe nyan. Hai balek lé." Kareuna ka dawa-dawi, hana soe teujeuet beudôh. Neubeudôh Khalid bin Walid sidroe panglima prang nyang geuangkat langsong lé Rasulullah, orang hebat, orang yang sangat berjasa dengan Islam, yang telah memerdekakan banyak negara untuk Islam. Geutanyoe jaroe, "Khalifah, lôn peunanggong jawab hari ini. Saya atas nama Khalid bin Walid, meunyoe jih hana ibalek lé, takue lôn neukoh." Teugleng ureueng. Kôb jai ureueng protes. "Wahai Khalid, bèk beurangkaho droeneuh tanggong ureueng. Nyoe donya nyoe hana bèrèh. Meunyoe iplueng aneuk muda nyoe peugi, meunyoe jih han iriwang lé, droeneuh maté nyoe. Kon mayang-mayang. Lôn siap maté demi ureueng Islam. Lôn siap maté demi ureueng beriman. Saya cinta Rasulullah." Teuiem ju. Watèe geupeugah cinta keu Nabi, meusidroe ureueng hana soe jeuet ngieng watèe. Meutikui mandum. "Khalifah, meunyoe jih hana iwoe takue lôn neukoh. Keupeue teuma udép lôn, meunyoe lôn han ék lôn jaminkan sidroe hamba Allah nyang gobnyan Ureuëng beriman gobnyan ureuëng Islam, tidak mungkin dia berbohong. Berpijak di ateueh iman, berpijak di ateueh Islam. Nyang peureulée iéleumé keu geutanyoe nan teupeue, ureuëng meuiman ureuëng Islam hana sulet. Ureuëng meuiman ureuëng Islam kon peungkhianat. Tanyoe le that peue ka takhianat. Nyang keujeuet meunoe udeb dah hana meuoh. Ka bereh. Ka na idin aneuk muda nyoe woe. Dudoe beudôh keuluwarga ureuëng nyang ka meuninggai. Wahai khalifah, kamoe ka lheueh kamoe musyawarah, kamoe uroe nyoe hana peureulée jaminan siapa pun. Lôn aneuk almarhum nyang tuha, ka lheueh kamoe musyawarah deungon keuluwarga, maka uroe nyoe kamoe maafkan aneuk muda nyoe nyang ka dipoh yah kamoe ka meuninggai. Bebas tanpa syarat. Ureuëng antara percaya dan tidak. Ureuëng tanggong Khalid bin Walid, bék sampai hana soe jaminan. Geubeudôh ureuëng nyoe geujak peumeu'ah, hana peureulée lé keu jaminan. Berarti aneuk muda nyoe bebas. Neubeudôh Saidina Umar neupeugah haba keulayi. Jadi putra nyang teujadi nyoe. Bunoe tuntutan nyawöng bayeue nyawöng. Nyoe kana ureuëng jamin ureuëng droen peue keujadian. Geutanyong bak Khalid bin Walid, "Wahai Khalid bin Walid, gata uroe nyoe tapasang badan risiko ubé raya. Nyoe lôn nyang peugah haba keu Saidina Umar. Adakah gata hana yo teuh Khalid? Andai kata aneuk muda nyoe han item balek lé sigam nyoe iplueng, droeneuh akan teujerat deungon keumatian, hukuman pancong, hana yo neuh?" Neujaweueb lé Khalid bin Walid, "Wahai khalifah, lôn peubuet nyoe di ateueh amanah Allah, di ateueh amanah Rasulillah. Inilah Islam yang telah diajarkan oleh Rasulullah. Lôn tem pasang badan lôn, bék dipike lé ureuëng nyang na dalam dunia nyoe, tidak ada lagi manusia yang rela menghabiskan nyawanya demi saudaranya." Geuklik Umar bin Khattab. Kiban seutia ureuëng Islam. Bék ipike hana ureuëng gét akai lé. Malée Islam. Saya tidak mau Islam ini jadi malu. Ka seuleusai saboh masalah gét. Man idroen pakon neupeumeu'ah, bunoe neuyue poh goe sigam nyoe. Nyoe ka neupeumeu'ah goe. Ijaweueb lé keuluwarga nyoe, "Wahai khalifah, kamoe ka lheueh musyawarah untuk kamoe peumeu'ah. Bék dipike lé ureuëng nyang na dalam dunia. Tidak ada lagi manusia dalam dunia ini yang bisa memaafkan kesalahan orang lain, walaupun nyawöng ureuëng syik lôn gadôh ngon sabab sigam nyoe. Uroe nyoe, hai khalifah, demi Allah, saya dan keluarga memaafkan karena Allah geupeurintah geuyue peumeu'ah. Memberi maaf lebih baik daripada menuntut hukuman yang telah dijanjikan." Kheun khalifah, beudôh Saidina Umar geupeugah haba keulayi, "Andai kata lagée lôn kalon uroe nyoe Islam terus-menerus lagée nyoe, ureuëng droeneuh sampai dengan seterusnya lagée nyoe cara neumudeb, maka kemerdekaan itu tidak mesti sampai pada hari kiamat. Di dunia sendiri kita sudah berada dalam syurganya Allah." Artinya hana lé sakét-sakét até, hana lé dawa-dawa geutanyoe. Nyang neupeugah lé Nabi geuyue tanggong, makna tanggong peue peureulée. Nyoe ka ni tanyoe. Santon aneuk yatim tanyoe nyang meuripée-ripée péng lam gampông. Ka jeuet lah ka tameuripée-ripée hana salah that cit. Nyoe uroe nyoe kareuna tatem meuripée-ripée na lah acara nyoe. Teutapi nyang geuyue teungku kon nyoe. Bahkan Nabi neupeugah dalam hadis nyang laén, siapa yang mau mendhammu, man dhamma, Nabi peugah. Beurangkasoe mantong nyang tem dhammu, hidup berbaur dengan aneuk yatim, baik inong dan agam, lagée aneuk droe teumeunan awaknyan, wa ahsana ilaihi, dan lé geutanyoe tapeubuet jroh keupada awaknyan lagée tapeubuet jroh keu aneuk droe, wajabat lahu jannah, kata Rasulullah. Allah mewajibkan orang itu masuk syurga. Nyang Nabi peugah nyoe tapeucaya peue han? Meunyoe hana tapeucaya, nyang tapeubuet nyoe putra cit. Maka oleh karena nyan, teuga treuk tapeugah, meunyoe tatanyong putra peureulée aneuk yatim, nan teupeue jaweueb, lôn ka lheueh kutanyong hidayah. Awak kah nyang peureulée peue? Ijaweueb bak lôn, rab pangsan keu bak kudeungoe. Syok lôn. Lôn biya ayah lôn hana lé, pajan geuwoe ayah lôn. Droen jeuet keu ayah lôn jeuet. Nyan nyang sering kheun-kheun nyan lawét nyoe, meunyoe seubeutôi jih rab mandum lagée nyan. Cuman awak laén ka meuhi rayeuk ibacut hana ipeuteubiet lé tutoe nyan. Ha, karena dipeugah haba meunan-meunan tabeudôh tanyoe tajak u laén. Nyoe uroe nyoe nyang soe beurangkasoe trok u dayah, meunyoe gét bak mata, timang bak peurasaan ni, ilakée beujeuet keu yah jih nyang keu i Maknum. Teungku Maknum lôn i dayah, nyang jih meunyoe trok ureuëng ipeugah, "Ayah, lôn kuhôi ayah droen jih. Neutueng lôn keu aneuk droen." Karena jih nyang kubé buet hana gét ituri wajah ayah. Jih hawa that beuna ayah. Nyoe teungku nyang hawa aneuk yatim. Jadi ata nyang lagée-lagée meunoe, tanyoe nyang payah tapeutimang, Nabi neupeugah, sampai pajan tapeutimang awak nyoe. "Wa yaghniyahullah," sampai Allah Taala mengkayakan mereka. Peue treuk makna kaya? Kon jih jeuet keu ureuëng kaya. Tapeutimang aneuk yatim dari manya, sampai Allah Taala mengkayakan mereka. Peue makna mengkayakan mereka? Peue sampai na moto-moto, sampai na honda-honda? Kon. Akhirnya maknanya sampai dia itu hidup mapan dengan agamanya. Geuyue didik sampai jih item seumayang. Geuyue didik jih sampai Allah Taala ka geupeukaya jih dengan agama Allah. Ka geubri ileumé agama. Nyang keusimpulan singkat, meunyoe peutimang aneuk yatim, cok awak nyoe teungku, peubeuet peuturi Allah. Kon geuyue jok péng. Péng peureulée, tapi nyang abéh peureulée kehidupan yang normal untuk dia itu paham dengan agama. Meunyoe bit tapeulikot buet nyoe, lôn tugaih lôn peugah kon keu droeneuh, keu pribadi lôn. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," lôn até kubaca ayat nyan hana deuh ureuëng laén. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Nyai lôn até kubeuet Quran, trok bak surat nyan droe kudeuh. Ya Allah, lôn na teumasok pengkhianat? Wahai Rasulullah, adakah saya telah mengkhianati perjuanganmu? Allah beungéh that. Nabi neupeugah perjuangan untuk teudong Islam tabeudôh tanyoe tareuloh. Pendusta dalam agama maknanya pengkhianat. Kita telah mencoreng nama agama. Dalam ayat yang lain, uroe nyoe jeuet iem, peusalah aju. Lé ureuëng nyoe peusalah ureuëng jih, ureuëng jih peusalah ureuëng jih, lé keuchik peusalah sekdes, sekdes peusalah bendahara, bendahara peusalah ketua pemuda, ketua pemuda peudaleh dusun. Peudaleh-peudaleh aju, dang-dang meuninggai. Ha, dang-dang meuninggai, dang meuninggai di sidroe-droe, meudawa aju. Tapi Allah Taala ka lheueh geupeugah apa? Nyoe untuk taseutôb dawa. "Fa iza tanaza'tum farji'i ilallah." Meunyoe dawa nyan hana habéh-habéh lé, ci dong bak peunutoh Allah. Peue neupeugah lé Allah? "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Uroe nyoe jeuet hana peureumeun awaknyan. Nyan yatim nyang meunan-meunan laju, oh, jih hana sompo-sompo pih, kan hana mai, hana ngon geubloe. Jilbab jih meunan-meunan laju, tingét-tingét alang, kuto-kuto meunan. Geutanyoe ureuëng gampông gadoh tapeugah. Ha, bèk leupo tapeutimang awaknyan. Meudroe tahan tong peutimang kiban taneuk bloe keu awaknyan meukaneuk droe teutan. Ha, aneuk geutanyoe geuurôh lé Allah, Allah Taala geuurôh aneuk yatim lam hom. Meunyoe hana neuurôh awak nyoe, droe-droe han meuurôh. Peugah lé Allah Taala, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Uroe nyoe jeuet ka iem singoh kutanyong beuh. Bèk hana jadeh tamong syeuruga gara-gara na aneuk yatim likot moh hana ipatui sikula. Bèk hana jadeh tamong syeuruga singoh gara-gara na ureuëng gasien hana breuh di rumoh. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Kon sigoe Allah Taala geuseubut aneuk yatim ngon fakir miskin lam Quran. 20 goe leubeh. 20 boh ayat leubeh, Allah menyebutkan yatim dan fakir miskin. Ini berita penting. Lôn tanyong singoh bak droe keu geupeugah lé Allah, "Akan ada pertanyaan padamu, wahai manusia, pada hari kiamat. Aku akan menanyakan bagaimana tanggung jawabmu di dunia terhadap kelangsungan hidup anak yatim dan kelangsungan hidup kaum fakir miskin." Han tatem peureumeun awak nyoe, pengkhianat tanyoe dalam Islam. Nyang geukheun deungon pengkhianat, hana cerita udeb teunang bahagia dalam dunia nyoe. Ka lheueh neujaweueb lé Allah lam ayat nyang laén. Peue neupeugah lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau "La fatahna 'alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kadzabu bi ayatina." Ayat saat nyoe, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Ayat tabaca saat nyoe, "Walakin kadzabu bi ayatina." Kadzab. "Ara'aital ladzi yukadzib." Meunyoe idéh fi'il mudhari', meunyoe inoe fi'il madhi. Siapa yang mendustakan agama Allah, hidupmu tak akan pernah tenang dalam dunia. Maka nyoe nyang buet tapeubuet nyoe keupada Teungku Keuchik, lôn pribadi beuterima kasih, ka neupeuroh lôn dalam buet göt nyoe keupada mandum gurée-gurée kamoe, ureuëng chik-ureuëng chik kamoe, ka neubri keuseumpatan keupada pribadi lôn. Lagée lôn peugah bunoe, meunyoe kuak seutôt keudroe lôn, meunyoe lôn jak keudroe hana lôn tupat rumoh kadang. Lôn jak-jak lôn jak meurumpok ngon awaknyan, kon lôn jak jok santunan. Meuka awak nyoe idéh dayah cingét-cingét. Peue Nabi peugah kon geuyue jok santunan, geuyue jak geusuek ulée, geuyue jak peukhém. Maka saya mencoba hadir. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Di mana pun yatim itu berada, dia itu anakku. Di mana pun kaum fakir miskin berada, maka dia saudaraku." Soe nyang meupaké ngon cara Nabi, teungoh uroe kiamat tanggong jaweueb ngon Allah. Berarti tanyoe tasakiti Rasulullah. Soe nyang hana peuduli keu aneuëk Nabi, tanyoe syafaat Nabi peureulée. Aneuëk Nabi tatiek-tiek beuh. Uroe kiamat teugeutanyong lé Allah Taala, peue tajaweueb? Putra na kapeubuet keu aneuëk yatim lam gampông kah, kiban kapeulaku ureuëng gasien nyang na i gampông kah jameun? Putra tajaweueb, Teungku, meunyoe hana tapeubuet? Seumoga nyang tanyoe peubuet uroe nyoe na jawaban cék meubeuôh. Ya Allah, na kamoe peubuet. Tapi han sép sithon tiga, Bu. Meunyoe nak peugah hana péng, soe nyang ka na péng? Soe nyang ka le that péng? Percuma meunyoe hana salah lôn bileueng tanyoe, daerah 20 droe bandum. Nyan hana salah, leubeh kureueng. Man 20 droe awak nyoe meureutoh tanyoe lam gampông, ireumpok deuk. Oh, berarti bi meunaon geutanyoe. Nyan hana kukheun sapeue, kuna eu lom. Ilong peureutoh leubeh ureuëng nyoe na geujak-jak u dayah. Pribadi Abi Ismail na geutanyong bak lôn, ilong nyan gurée ureuëng chik kamoe. Gurée Zakwani, Walid Zakwani, lôn, nyan ilong ureuëng chik. Watée dayah Mudi, na geupeubeuet kamoe jameun. Watée Abi neujak-jak keudéh u Jeunieb, watée lôn ka lôn woe u Jeunieb, kadang-kadang meunyoe na lewat geubiyôh, geujak gak saweue lôn, gak saweue aneuk. Kiban cara ka peulaku awak nyan. Hana kupeulaku lôn. Oh, meunan ya ju. Hana kudam-dam. Meunyoe ék imanoe icrông, ié icrông, hai imanoe icrông lam kulah ka jrôk ka treun ju deh. Putéh atô teuma, ijih nyan seunang. Meukuto ié kulah ié biasa, tapi laén, puna ié tanyoe, puna talakée, puna ié ma nyan. Meu ié lam ngon pih tapi la. Mana abéh listrik dum bagi, tanyoe bayeue. Ilong meunan juga kujok keusimpulan ka kupeulumpang-lumpang masalah. Peuet reutôh leubeh jiboh. 7 juta lôn siuroe peureulée péng. Na péng ku? Hana. Lôn droe kon yatim. Mak lôn ureuëng gasien, keuluwarga lôn ureuëng gasien. Man pané péng na biya duduek nan tiep uroe, lôn hana kumita péng. Allah ka lheueh geutanggong beuh, tatem buah. Bék tapeususah droe ateueh tanggongan Allah. Peue neupeugah lé Allah Taala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tugaih geutanyoe uroe nyoe akai beugöt beu. Sepakat han. Bék sithon tiga buet nyoe, sibuleuen tiga, lôn nyan hawa aku. Meunyoe neutem peubuet ku kampanye, pineung ribée nyoe. Pat nyang kuduek ku kampanye kusurak, tapi meunyoe hana neupeubuet, kalau kujak uroe nyoe kusurak pih. Surak peue? Surak uroe akai. Hana jeulaih awak beuna ribée nyan, ikei hana jadi aku bicara lé ngon nyan. Meunan ilong kujeuet peugah hana ya ku. Oh, nek geuretak lôn ku urusan. Sibuleuen tiga paleng kureueng ilée. Meukiban cara tapeubuet. Ureuëng droe na beuet. Malam peue boleh? Malam Hameh. Malam Hameh boleh peugah. Sibuleuen tiga neupeubuet bék sithon tiga, aneuk yatim, imeubloe kon sithon tiga jipo. Ureuëng awaknyan aneuk Rasulullah nyang meunyoe jiklik awaknyan papa teubandum. Undang-undang nanggroe Indonesia, anak yatim, fakir miskin tanggung jawab negara. Nyang meunyoe Pak Geuchik nyan na geubaca undang-undang nyan, nyan dalam bidang sosial. Berarti meunyoe Geuchik hana geuteupeue undang-undang nyan, pulang seutempel uroe nyoe. Geuchik gob, geuchik droe. Ha, tapi keunoe. Nyoe berarti karena na geupeubuet ata nyan, na geubaca ata nyan, makanya ka buet. Ka geupeubuet. Nan teusoe peugét undang-undang nyan jeuet? Soekarno geuduek ngon ulama. Watée geutanyong kiban cara nanggroe nyoe ngat meurumpok baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, aturan ka lheueh geupeugét, man hana soe tem peujak, ureuëng peugét ka meuninggai. Ad-dinu asasun, gét agama, gét donya meunyoe gét agama, reuloh agama gadôh donya. Watée geutanyong kiban cara nanggroe nyoe beumakmu, di antara syarat makmu nanggroe, tanyoe bék jeuet keu peungkhianat. Di antara buet nyang geutanyoe khianat, antara laén, aneuëk yatim ngon ureuëng gasien nyoe akan geuteumanyong lé Allah Taala donya akhirat. Makanya dalam undang-undang nanggroe, aneuëk yatim fakir miskin tanggung jawab negara. Kenapa? Meunyoe negara tidak mau membela aneuëk yatim dan ureuëng gasien, nanggroe nyoe akan tenggelam lagée tenggelam uroe nyoe. Soe na boh yum nanggroe geutanyoe nyoe? Minyeuk tajak bak galon tabloe hana ipeugah. Tika ka teuneuh tapak lom. Hana na lagée tan. Memang hana geubri lé Allah Taala bandum. Kan tajak peusalah po nyoe, peusalah po jih. Kita salah. Ulama geujaweueb, "Wahai presiden, meunyoe droeneuh peureulée neuneuk pimpin nanggroe nyoe beumakmu, ka neuhôi kamoe keunoe, kamoe sarankan, neuundang-undangkan, neujalankan, neubri tindakan nyang berbuat kezaliman, yang mengkhianati terhadap kebijakan. Ini keputusan negara. Anak yatim fakir miskin ditanggung oleh negara." Pakon negara wajéb itanggong aneuk yatim dan fakir miskin? Ngat bék papai. Ma uroe nyoe ka papa gob, hana soe tanggong. Ngat gét gampông, nyan teuh tamulai dari gampông ilée, bék tapike keu nanggroe raya that. Pike keu duson droe ju ilée. Na cara bak lôn nyoe. Meunyoe neutem peubuet, pajan nyoe jak kujak lom. Meunyoe hana tem, ka seb uroe nyoe lom. Ha, nyoe berarti meunyoe teukeudi kulewat-lewat kujak jikeunan, kungieng sagai keunoe, nyoe pih na ribée berarti. Teukeudi meunyoe kujak lôn, kujak bak droe, dan bék nak tham-tham lôn jak bak jalan. Bukan jalan droe nyan, jalan negara. Artinya meunyoe buet meunoe-meunoe lôn han kutem lé, rugoe jak. Teungeut teutan hék cukôp brat, lheueh tamusyawarah tamupakat hana jalan, berarti bék neupakat lôn lé, keucewa treuk. Ha. Putra tapeubuet abi ya, droe neucupo, sira neujak beuet, ramé ureuëng pineung ribée. Lôn kan jamé neucupo, baru 7 thon gadôh kui sama langai. Kainan kucuma cah baroe na nyang blang tuanan. Neupike lôn hana kugotong royong, peugah-peugah ateueng inoe kureuloh na kupeugah na. Kan keunan bak binéh pasi nyan, kuak kawé-kawé bieng baroe. Nyan teuwoe iblang ai kamoe, teuwoe iblang beudôh jak u laôt teuh ah. Jak manoe-manoe. Artinya lôn kan jamé inoe, nyoe uroe nyoe tamusyawarah meupakat. Aléh pih lôn na syara ku inoe. Keuluwarga mak lôn, hai keuluwarga abi na. Ha, nyoe na ureuëng geungieng, "Sang nyoe teungku nyang jak uroe nyan." Na kujak lagée keunoe pun, na kujak. Karena meureumpok-meureumpok di na bak simpang nyan. Asai na acara khanduri na bak sagoe. Ha, bak rumoh abi, sabe na lôn jak, meunyoe teukeudi hana halangan lôn jak. Putra nyang teuneuk musyawarah. Droeneuh mak sira neujak beuet neumé breueh. Bék le saboh reugam. Neucok breueh saboh reugam, neupasoe lam dompet, bék neutiji lam reugam, duroh bak jalan. Neucok breueh saboh reugam ataupun sikhan mok, neupasoe lam plastik, mé keunoe meulasah. Droeneuh ureuëng agam sira neujak éh beuet. Neumé péng 2000 jeuet, 1000 jeuet, dup nyang seunang neuh. Neuci céléng péng siuroe 1000, na péng siuroe 1000. Keucuali hana, nyan kon hana, kriet, liet Abu Dok culok. Nyan ka abéh lén, putôh bulée gitiek kriet. Neupike droeneuh aneuk yatim nyoe, aneuk yatim that nyoe. Nyoe meunyo tasanton bulée ukeue nan teubu, meutamah aneuk yatim gampông nyoe. Peue biasa na ureuëng meuninggai keu nyoe, man bék meuninggai-meuninggai teuh. Nyoe aneuk yatim nyang ka jeuet keu yatim nyoe ka hana tajalok, ka jeuet keu aneuk yatim. Nyoe seudeukah nyang tanyoe jok, nyang cok aneuk keumuen teuh. Bék neupeukriet droe cupo. Mutui aneuk neulusa. Dai droe si ka kumnoe lé nyoe, ya Allah, teungku nyang kriet-kriet ubagah jeuet meuninggai. Sumak donya-donya gara-gara ureuëng nyan. Mampu na meuninggai keu abiya, neupike gét ureuëng kriet na. Gét bagah meuninggai keu ureuëng kriet daripada meutamah desya geuh. Hareuem tamong syeuruga ureuëng kriet, Allah Taala peugah lam Quran, bék na bantah lôn. Lôn hana payah neubantah. Sama dua teuh. Sama-sama tausaha bék rôh tabantah Allah. 1000. Berarti per rumoh neucéléng péng siuroe 1000. 30 malam, 30 uroe, 30.000. Takali rumoh padum boh KK geutanyoe, kan ratusan KK. Padum boh KK? Bini ribée. 250 leubeh. 200 takheun ju. Na KK nyang di 50 boh treuk nyan bék takira biah. Meunoe kadang sering hana di gampông nyan. Nyan hana tatamah KK gantung. Meunyoe tatamah KK linto barô ban woe keunoe hana empat dong, meumeulasah tai tupai linto bangai nyan. Ramé lom. Ha, nyan ilôn kukheun keu ureuëng saboh macam, nyan hana kukheun. Man jeuet kheun keu gob biah, kon kukheun keu biet-biet that ngon ubah. Ha. 200 boh KK. Hai mak, na péng inoe desa, meunyoe neutem céléng péng siuroe 1000, takali deungon 30 uroe, itu biet péng 30.000. 30.000 takali 200, itu biet péng 6 juta. Asée han tabagi tiep buleuen. Ilôn nyoe kupeugah bak droen buet, kupeubuet, kon kujak saran hana buet. Ilôn idéh dayah lôn meucéléng-céléng péng ngon yatim. Lôn jok péng keu awaknyan sidroe 10.000, hana kujak mita, hana bak droe kumutang. Ilôn peureulée péng jajan, kon sibuleuen 6 juta, siuroe peureulée péng jajan 4 juta, bak dapu 3 juta, 7 juta peureulée péng nyan hari-hari biasa. Kadang-kadang leubeh, kadang-kadang meunyoe ramé ureuëng jok seudeukah, ureuëng meucut. Na ureuëng peugét khanduri lam gampông nam padum pat, nyan sidroe kok hana ramé that ureuëng pajoh bu bak dapu, tinggai breueh. Ha, meunyoe ramé ureuëng meuninggai cit. Ha, gampông nyoe uroe nyoe na ureuëng meuninggai, gampông jih singoh na ureuëng meuninggai, nyan hana udeb di dapu sidroe kok. Mangat jeuet na ureuëng meuninggai. Hai awak nyoe jak seumayang manyét ka geubi bu. Ha? Geubi khanduri lé ureuëng. 6 juta, meunyoe teukeudi neutem peusapat breueh, sigoe hamé, saboh reugam ataupun saboh mok, óh watée trok buleuen tatimang breueh nyoe padum kilo, tabagi sama rata. Óh han sép bacut, tacok péng 6 juta nyoe tabloe breueh meudua boh sak, talawok, tabagi sama rata, meureumpok péng kadang 100 ribée sidroe aneuk yatim. Berarti meunyoe tajok 100 ribée sapo, 20, barô abéh péng 2 juta. Nyan ka jeuet taatô aneuk yatim, ka jeuet tapeugah, nyan kah nyan batai ka beuh, meunyoe batai kah beuleue keuh hana tabi lé. Kon le teungku, biar dia merasa ada yang peduli. Aneuk yatim diklik mai geumoe. Iklik aneuk yatim gara-gara ikalon aneuk geutanyoe na itangen barô. Nyan jih ka imeuruneng trok rumoh. Lôn nyang hana neubloe itangen geutanyoe nyang kujak sikula lé ubé raya geuklik mai. Mandua klik, tetesan air mata mereka kalau sempat jatuh ke bumi, maka bergoncang aras. Geukutok tanyoe lé Allah. Nyoe keu ngat göt laju, tapeugét Baitul Mal gampông mandum lôn. Jadi tanyoe beuna Baitul Mal pribadi teuh, Baitul Mal rakyat. Bék cok-cok péng desa. Nyang meugadoh gadoh neucok-cok péng desa na santôn yatim, Jokowi tamong syeuruga singoh. Hai, karena negara gobnyan, gobnyan pimpin, gobnyan arahkan. Kon le pahala keu ureuëng arahkan. Nyoe ilôn berbagi pengalaman lagée idéh bak lôn. Nyoe ilôn ureuëng jak beuet uroe Jumat, ureuëng inong geumé breueh saboh mok sapo. Geukeubah inan teubalée, nyan modal utama tiban-ban peudong dayah. Bak ureuëng beuet malam Minggu ngon aneuk bunda beuet malam Senin, di kamoe meumé seudeukah bacut-bacut sapo. Ubé-bé na mudah cok kumpul daripada tiep-tiep malam beuet. Watée beuet akhé buleuen nyoe singoh beungoh ataupun malam singoh taneuk bagi ata nyoe keu aneuk yatim. Nyan malam beuet bulanan, malam beuet akhé bulan, kamoe pakat mé péng 5.000 sapo. Berarti bak malam terakhir 5.000 sapo. Soe nyang hadir. Nyang hana hadir geutitip berarti meunyoe gobnyan halangan. Meunyoe tatem peubuet, insya Allah ka aman. Meunyoe péng nyoe item berjalan, hana lé aneuk yatim nyang putôh beuet. Hôi, neujak beuet jih tajok ju bak dayah nyang toe. Péng na bak gampông, na péng droe jih. Nyang bék neupiké gasien beuh han gasien. Wallah la faqra liman tasaddaqa. Demi Allah, Nabi bersumpah, ureuëng meuseudeukah han akan udeb papa. Leubeh-leubeh nyang tameuseudeukah lé geutanyoe, keu ureuëng nyang geusayang lé Allah, nyang geusayang lé Rasulullah. Syedara-syedara meutuwah, hadirin muslimin nyang dirahmati Allah. Mak, bang, meunyoe udeb céléng breueh tiep hamé, meunyoe udeb céléng péng tiep hamé ataupun neupeugét céléng di rumoh, Sibuleuen sigoe tabuka celeng, takumpolkan mandum. Geutanggong jaweueb lé keuchik, dijak cok lé keutua peumuda, geupeusapat that lé duson. Nyang jok tateurimong, nyang hana jok bék tameudawa. Teuma tameudoa mantong, beubagaih meuninggai geuh. Nah, bék meutamah dawa. Kon meuninggai ureuëng beuh, bék teusalah deungoe lom. Kiban biya agam doa meuninggai geutanyoe. Beu meuninggai akai brok. Beu geupeumaté lé Allah Taala, apa nan ni, akhlak nyang mazmumah, akhlak hana gét. Beu geupeuudeb peurasaan gét. Hai bang, meunyoe neupeujalan santunan aneuk yatim dalam buleuen Syakban, nyoe Isra Mi'raj, ikeue nyoe Syakban, lheueh Syakban bak ujong Syakban na mak meugang, nyoe sie mak meugang bak nyoe pat tacok. Beuna sie mak meugang kali nyoe, nyoe ka tayue. Man pane péng, dari sinoe tacaleng péng bacut-bacut. Lam buleuen Ramadhan awaknyan beuna breueh 50 kilo saboh. Ngat aman mak isiat. Jok seutrop meudua boh, bék tanyoe tok buka puasa ngon seutrop. Bék aneuk tanyoe tok. Nyan awaknyan bahaya teungku, meunyoe teukeudi meungadu bak Allah, meungadu bak Rasulullah bahaya. Lôn ka lheueh kungieng hidayah. Nyoe kutuoh peugah meubacut karena kunonton awaknyoe keuh. Tiep uroe, tiep malam ilôn nyan ngon ku. Na peue kudeungoe nyan, nyang ubé binoe, nyan teukuwoe treb-treb sigoe u dayah, ipeuék laporan 30 sigoe ija. Payah taculok handset lam punyueng. Tang ju ilée ngat bagah aman, han tadeungoe karu. Meunyoe biet han tatangani, im paké. Karena ya awaknyan hana iteupat-pat meungadu lé. Aneuk droe lé lôn, aneuk kandong jareueng itanyong, abi apa jan woe. Awaknyan itanyong. Kadang-kadang peue keuh jih dimeurasa, ka meurasa aman ataupun pakriban. Tameudoa beuék tapeubuet walaupun hana aman that, beuék tapeuaman meubacut. Nyang taneuk peugah hai bang, teukeudi meunyoe neupeusapat breueh saboh rumoh siaré lam sibuleuen tacok siaré, jak cok ju ramé-ramé, peuteubiet ju keunoe meulasah. Berarti na breueh 250 aré kah? Nyoe awak nyoe na 20, tabagi sama rata tiep buleuen. Meunan cit lam buleuen puasa, bacut-bacut. Nyang keuneuk peugah nan teubeue, droeneuh singoh beungoh neujok breueh siaré. Buleuen ukeue tasanton aneuk yatim. Nyang gli teunan teubeue, di antara aneuk nyang jak cok santunan u meulasah takot aneuk droeneuh bagi. Soe nyang keuneuk jamin tanyoe na udeb buleuen ukeue? Meusingoh beungoh hana jaminan udeb. Kutuoh peugah hai lôn cupo bacut treuk, karena seuréng that lôn kalon rab tiep malam na aneuk panitia santunan teudong ikeue meulasah. Sabab nyan lôn treun-treun bak acara santunan lôn tanyong. Meunyoe nyan lôn tanyong bak Tabi, ka cit telepon u gampông nyan, ka cit telepon bak acara nyan, padum droe aneuk yatim nyang reuncana geusanton. Oh, geupeugah, 30 droe. Nyan tanyong sibuleuen nyang ka u likot. Ataupun lôn tanyong óh watée phon geujak. Watée phon geujak u dayah, jak lakée jadual siat untuk beuet beserta santunan. Lôn tanyong padum droe na aneuk yatim reuncana tasanton. Reuncana biya nyoe kamoe santon yatim ka ubat puan aneuk yatim, putra nan keumukiman. Na gampông kamoe nam boh, leubeh kureueng na aneuk yatim 50 droe. Oh meunan, gét. Watée ka toe-toe ngon acara, lôn yue tanyong sigoe treuk. Bi ka cit pareksa nyang acara nyang ka toe-toe buleuen nyoe. Cit seutèl balek padum droe aneuk yatim gampông nyan. Geupeugah mantong dub thot. Keupeue Abang Abian tanyong? Kadang-kadang na seudeukah bak lôn beuh, ata geutitép lé ureueng laén sikadang, ataupun lôn na seudeukah droe lôn beuh. Lôn neuk niet beutrok pahala keu gurèe-gurèe lôn, nyang ka lheueh geupeubuet lôn keu ureueng syik lôn, meunan lah kira-kira. Walaupun kujok sidroe 5000. Nyang teukeujot nan teupeue boh. Karena tatanyong aneuk yatim dub déh ka lheueh tapeugöt amplop, trok keunan ka han sie amplop. Mangat karoh tatanyong. Han sie amplop tujoh boh. Hai nyoe ka meutamah aneuk yatim ko. Hana soe teujeuet jaweueb. Tapi na jawaban ngon ie mata. Abiya, nyan nyang cut-cut bak sagoe nyan lhèe droe, nyang ubeuet nyoe na dua droe, dan nyang bak teungoh nyoe nyang ubeuet nyan dua droe, nyan aneuk keutua peumuda, aneuk keumuen Teungku Imum, dan cucoe tuha peuet. Keutua peumuda tukang peusapat breueh. Hana jiteupeue lé keutua peumuda meutuwah nyan. Rupanya di antara aneuk yatim nyang teurimong sumbangan jih jak lakèe bak ureueng gampông, aneuk droe tukang teurimong. Na meuri weueh peurasaan teuh. Weueh deungoe. Nak meutateupeue tanyoe singoh beungoh meuninggai teuh, ma uroe nyoe, Meunyoe meuninggai tanyoe tateupeue, teumalam meuninggai teuh. Ataupun tanyoe singoh meuninggai. Uroe nyoe, meunyoe tanyoe tateupeue droe teuh keuneuk meuninggai, dub nyang na péng sajan mandum teuh keubah bak panitia. Ka jok keu aneuk lôn buleue bacut. Lôn malam singoh ka meuninggai. Hana soe teupeue ngon. Dan bék tapeukriet droe teuh. Yatim nyang na bak gob, tanyoe juga akan tareumpok rasakan aneuk yatim. Uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh yatim aneuk tanyoe. Uroe nyoe yatim cucoe gob, lusa yatim cucoe geutanyoe. Uroe nyoe yatim adoe gob, singoh yatim adoe geutanyoe. Maka bék bakhil. Nyoe bék treuk teuka tasaran meunoe kana ureuëng kheun lam gampông. Meunyoe teukeudi bit tapeujak lagée Abia nyan peugah, "Kok mangat aneuk yatim gampông tanyoe, saát na santunan." Meunoe ka, bék mangat that aneuk yatim nyan, tameudoa ramé-ramé beumati lakoe droe. Ngat sama-sama mangat. Berarti aneuk-aneuk droe tasanton, bék brok akai nyang taneuk peugah. Igab yah-yah hai ka hana lé. Peue tak peuteubiet narit nyang hana-hana peureulée. Nyan bertanda kita tidak terpuji dalam akhlak. Seumoga nyang tapeugah nyoe beu-éklah geutanyoe peubuet bacut sapeue, ubé-bé ék tapeubuet. Sekali lagi lôn beuterima kasih, lôn peugah haba lagée meunoe kon kareuna beungéh, kon kareuna nyoe, kon kareuna jih, teutapi kareuna teukanan gejolak jiwa lôn. Ha, kareuna ka lôn nonton-nonton awak nyoe hidayah dan lôn nonton kehidupan yatim di mana-mana. Akhirnya saya berbicara, sudah cukup pengkhianatan yang kita lakukan. Ketahuilah, hari ini kita melihat anak yatim orang lain, mungkin lusa, besok lusa, ataupun kapan saja akan ada keluarga kita yang yatim. Kalau kita tidak mau berbuat hari ini, terus kita akan berharap sama siapa lagi? Nyoe uroe nyoe pineung ribée lam jaroe tanyoe beuh. Pineung ribée uroe nyoe, bang. Wahai ketua pemuda, wahai perangkat desa, leungkap ngon rakyat masyarakat pineung siribée, hari ini pineung siribée dalam jaroe geutanyoe ureuëng nyang udeb lawét nyoe. Akan kita bawa ke mana pineung ribée nyoe? Setiap masa ada orangnya, setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Jangan salahkan aturan tempo dulu. Nyoe uroe nyoe peuraturan bak jaroe geutanyoe. Pineung ribée nyoe gét ngon hana gét. Nyoe pineung ribée nyoe gampông. Seulama gohlom kiamat mantong gampông nyoe. Dan seulama gohlom kiamat sabe na ureuëng lam gampông nyoe. Kiban hi gampông nyoe keu depan. Bagaimana kita menciptakan sekarang? Meunyoe tanyoe nyang udeb lawét nyoe taciptakan ata nyang gét, insya Allah aneuk-aneuk tanyoe akan dipeugét singoh. Jareueng-jareueng, memang nyoe ka padum thon na santunan lôn deungoe. Barokon na geujak gurée Khalili dan na geujak gurée-gurée laén. Sithon-sithon sigoe, nyoe bék lé sithon sigoe. Geutanyoe han seb ata nyan. Han seb tapeubuet. Nyang bék neupeugah hana péng, na. Neuci keuh niet keu aneuk yatim, pasti geubri lé Allah. Taci niet keu ureuëng gasien, pasti geujok lé Allah. Ateueh nama tatem mita, sabe geubri lé Allah. Meuhana tamita pih geujok. Seumoga na manfaat. Seumoga bisa menjadikan landasan. Ha, lôn lakée meu'ah meunyoe lôn peugah peuraturan. Tapi sang han peuraturan salah nyan, peuraturan untuk keubajikan demi tapeuseulamat aneuk-aneuk nyoe. Keuchik thon 2000 nyoe, 2022, meunyoe hana kiamat, thon 2060, 2060, 40 thon ukeue. Nyan pat keuchik. Nyang mak-mak ija krong nyan calon keuchik ukeue. Jih aneuk yatim uroe nyoe. Nyoe keuchik-keuchik lom nyoe ka aneuk yatim jameun situ. Nyoe tanyoe nyang ka jeuet-jeuet keu dusun ka aneuk yatim awai tu. Soe keuneuk teujalok tanyoe jeuet keu keuchik. Meunyoe awak nyoe uroe nyoe gét tapeutimang, singoh jeuet awak nyan keu pimpinan, nyoe nyang tanyoe peubuet nyoe akan diaturankan. Tanyoe tatamong lam kubu, na takeubah nilai keubajikan. Hanya ini yang bisa kita harapkan. Leubeh bak nyan teungku hana. Ilôn lôn peugah nyoe, laba lôn tan, rugoe lôn han. Tapi meunyoe hana neutem peubuet, cuman saya berbicara hari ini, lôn bék sampai hana lôn jak musyawarah, hana lôn musyawarah ngon ureuëng droeneuh untuk sigoe ka lôn jak. Meunyoe neutem peujak lagée acara nyoe, ataupun neutem bagi sie mak meugang kuasa nyoe, neutelepon kujak lom. Kon kujak bagi, kon kujak bagi sie lôn, kon kujak meng keu sie jihnyan. Kujak eu droen bagi sie keu awak nyoe. Tasalam lom ngon awak nyoe. Hana payah tameng meulasah tadi jeuet cit. Tajak intat aju rumoh, tameuduek-duek, tapeuseunang awak nyan. Ilôn kadang-kadang ék mampu lôn meuseudeukah meu-10 ribée, ataupun ék na péng bak lôn meu-5 ribée. Ka han le na boh manok meusaboh. Meunyoe neutelepon, insya Allah Meunyoe teukeudi neutelepon, meureumpok ngon lôn kadang, neupeugah nyoe Abiya, reuncana taneuk bagi keu sie meumeugang nyan. Até ka toe meumeugang neupeugah, nyan hana neupeugah tuwoe teukeudang. Ilôn lôn ci peugah bak-bak ureuëng laén. Geutanyoe ka na ureuëng rantô dum. Ureuëng pih na ribée nyang geumeurantô i luwa, meunyoe memang ka tameutem-tem, ureuëng nyan juga akan geukirém seumampu nyang bisa diberikan. Hanya nyoe nyang jeuet tasampaikan, nyoe ka sijeuem, ka siteungoh that. Semoga beureukat, semoga ék tapeubuet, semoga geutanyoe geuteurimong lé Rasulullah sebagai umat-umat yang berbuat baik kepada aneuk-aneuk kecintaan Rasulullah. Semoga deungon buet nyoe uroe nyoe, tanyoe na jawaban droe keudroe teutinggai bak uroe kiamat watée geuteumanyong lé Allah teuntang aneuk yatim peue teuma tapeubuet dan aneuk fakir miskin kiban cara tapeulaku, dan semoga ngon buet nyoe tanyoe hana lé rôh dalam ureuëng nyang mengkhianati agama Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.